Leubeh-leubeh nyoe uroe nyoe lé geutanyoe uroe Jumat nyang terakhir. Jumat nyang terakhir dalam buleuen Ramadhan. Jumat nyang keulima, jareueng-jareueng teungku. Tareumpok Jumat limong goe dalam sibuleuen ataupun leubeh-leubeh bak buleuen Ramadhan. Sama dengan Ramadhan kali ini adalah bonus dari Allah keuneuk tamah kebaikan bagi ureueng nyang neubri hidayah. Tameudoa bak Allah, peuruh geutanyoe dalam ureueng nyang meureumpok hidayah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairum wa abqa. Inna hadza lafis suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul azim. Nyang geutanyoe muliakan, banmandum gurée-gurée geutanyoe, para pimpinan agama, ataupun orang yang memberi pemahaman tentang agama bagi geutanyoe, nyang na di Lancang Raya nyoe. Dan selanjutnya, nyang geutanyoe muliakan dan nyang geutanyoe hormati, banmandum para panitia pembangunan Kemasjidan Baitul Munawwarah nyang na di Lancang Raya nyoe, nyang terus berusaha membenah demi lebih nyaman dan selesa bagi para jamaah, dikarenakan tanpa kedatangan buah pikiran, usaha yang maksimal daripada para panitia, mungkin lambat ataupun han akan sempurna teumpat tanyoe taibadat seumasa udeb tanyoe disinoe dan keupada aneuk-aneuk geutanyoe, generasi-generasi geutanyoe pada masa nyang akan datang. Maka, terima kasih kepada mandum para pimpinan gampông sekaligus para panitia yang selalu berusaha pakiban cara untuk bacut-bacut pembangunan di masjid ataupun untuk kemakmuran masjid dan lain sebagainya, nyoe pasti bacut-bacut nyan akan berjalan, insya Allah. Kemudian, takzim, penghormatan, terima kasih kepada mandum para remaja-remaja masjid, di mana para remaja walaupun gohlom bekerja karena barô geutanyoe. Gohlom tapeugah pengukuhan pih ateueh bersedianya mau mengabdi diri menjadi aneuk masjid. Kamoe ateueh nama ureuëng nyang ka neupeutuha lé ureuëng droe, walaupun umu mantong muda-muda dan manyak-manyak, mengucap terima kasih di ateueh kesiapan jiwa para pemuda, para remaja nyang na di Lancang Raya, nyang insya Allah nyang ka neupeugah-peugah siap berusaha untuk memakmurkan, menghidupkan masjid biar lebih hidup. Kiban cara? Dengan kegiatan-kegiatan yang kegiatannya ada ikatan dengan masjid. Insya Allah, nyang peukara nyan akan tabahas kembali sedikit demi sedikit bertahap watée ka selesai abéh puasa ka tatamong dalam uroe raya, berarti lé geutanyoe akan tapeugah bacut-bacut, tasusun program nyang leubeh maslahat kepada masjid geutanyoe. Selanjutnya, terima kasih kepada bandum hadirin kaum muslimin, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, para abah-abah, dan segenap umat Nabi Muhammad yang ka menghadirkan diri untuk tajak tunaikan salah satu daripada perintah yang wajib. Kiban geukheun perintah yang wajib, ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Nyang geukheun deungon wajib geubri pahala meunyoe beutôi tapeubuet oleh Allah, wa yu'aqabu ala tarkih, neupeudosa lé Allah meunyoe geutanyoe hana tapeubuet ataupun tapeubuet kon lagée nyang neupeurintah. Maka uroe nyoe geutanyoe tameuteubiet-teubiet, tameusaba-saba, tameusaba-saba peurasaan, talawan peurasaan, talawan mata, talawan leumoh, talawan sesuatu yang membawa kepada malasnya tubuh untuk bergerak. Pakon tuboh bergerak, apalagi nyang teubiet di rumoh jak lam uroe tadi. Tabeudôh geutanyoe, tajak peubuet Jumat, pakon tuboh bergerak. Hai tem Jumat, karena alasan nyang ibi lé tuboh. Dit that tajép ie peunoh di tau, nyan ladôm alasan. Ladôm alasan hana meurumpok pajoh sawo. Ladôm alasan hana deungoe lôn bacut. Ladôm alasan mumang. Ladôm alasan pita. Geutanyoe talawan. Hana mumang, hana leumah, hana rebuh. Nyan nyang peugah nafsu sudah mulai meuleumah. Karena kurangnya cairan di dalam tubuh, tidak berjalannya makanan di dalam darah, karena lé geutanyoe ka 6 jeuem, hana tajép ie, hana tapajoh makanan, sehingga rasa leumah, leumoh tuboh hadir dan meutamah-tamah leumoh, meutamah-tamah leumoh. Meunyoe lé geutanyoe tapatéh nafsu. Tetapi nyoe lé geutanyoe nyang ka talangkah sesuai dengan janji nyang ka neumeujanji lé Allah, sesuai dengan janji nyang ka neumeujanji lé Rasulullah. Cuman kita diarahkan, diperintahkan untuk melakukan sesempurna mungkin, kita sesuaikan yang kita lakukan sesuai dengan perintah, yaitu melalui ilmu agama. Allah akan melipatgandakan pahala tanyoe langkah tagrak gaki tajak masjid, tajak masjid tajak tunaikan Jumat dalam bulan Ramadan, nyan gandaan pahala jih berlipat-lipat, bukan 1 banding 10, tetapi kadang 1 banding 70, bahkan lebih. Sesuai lagée janji droe, lagée janji droe Allah akan neujok lé Allah Taala nikmat karunia balasan kepada ureuëng-ureuëng yang mau melawan perasaan leumoh nyan. Sabab watée ka trok u masjid, ka hana leumoh lé. Eh? Ada kata ureueng meuseujid, kata duek nyang bunoe di nyak sang nyoe sang keue. Eh. Hai lôn lagèe nyan cit, ada hana taék. Nyan di beudôh sang-sang meuli meuhueng teuh ngon gadoh. Oh, watèe di beudôh sang-sang ka na punani, na boh céng. Nyang raya jih nyan 2 kilo, ateueh talah. Hana tamong beudôh. Tetapi apa yang kata beudôh, semuanya itu selesai. Yang lemah bukan dirimu. Artinya, yang lemah bukan hakikat pribadi kita. Hakikat pribadi kita yang iman, Islam. Iman dan Islam tak lemah. Tetapi yang melemahkan kedua-duanya itu, kalau seandainya lebih kuatnya nafsu dibandingkan dengan ajakan iman dan Islam. Semoga lé geutanyoe mendapatkan ridha Allah. Leubeh-leubeh nyoe uroe nyoe lé geutanyoe uroe Jumat yang terakhir. Jumat yang terakhir dalam bulan Ramadan. Jumat yang kelima, jareueng-jareueng teungku. Tareumpok Jumat 5 go dalam sibuleuen ataupun leubeh-leubeh bak buleuen Ramadan. Nah, beureuji-beureuji geupeugah lé ureueng, 5 go cit, biasa 4 go. Geutanyoe tapuasa Jumat, tapuasa phon uroe Jumat. Dan uroe nyoe uroe ke-29 juga tanyoe neupeurahmat lé Allah Taala dengan Jumat. Sama dengan Ramadan kali ini adalah bonus dari Allah. Keuneuk tamah kebaikan bagi ureueng nyang neubri hidayah. Tameudoa bak Allah, beuroh geutanyoe dalam ureueng nyang meurumpok hidayah nyan. Dan geutanyoe berharap cit, putra berharap nyang bahwa janji Allah sebagaimana nyang ka lheueh tadeungoe-deungoe, nyang ka lheueh teupeugah lé gurèe-gurèe geutanyoe. Nah, Lailatul Qadar itu ada. Na teumalam treun teumalam, man ka geunap, geunap bak geutanyoe, até Allah Taala neununjok nyan jeuet beurangkat. Ha, ataupun beuklam kadang, karena beuklam malam ganji, ataupun malam baroesa kadang, karena malam baroesa nyan juga ganji. Terserah kapan Lailatul Qadar itu diberikan. Yang jelas, Lailatul Qadar itu ada selama Ramadan belum lewat, maka Lailatul Qadar tetap neubri lé Allah. Hana geucabut nyan, karena memang ka neujok. Eunteuk malam di malam treuk syedara meutuwah, tanyoe dan teurawéh. Eunteuk malam di malam treuk. Maka siapa pun geutanyoe nyang mantong diberikan kesempatan lé Allah. Bèk tajak peugah Allah meusimalam ditinggai. Bagi nyang gohlom tatinggai meusimalam, bèk tatinggai. Bagi nyang tinggai simalam, bèk tapeudua ngon teumalam. Bagi nyang tinggai teurawéh lhèe malam, bèk tapeupeuet ngon teumalam. Tailah daya. Coba taintat Ramadan nyoe sesuai dengan kemuliaannya Ramadan. Ramadan adalah tamu agung nyang geujok lé Allah. Mungkin nyoe uroe nyoe ataupun padum-padum uroe nyang ka u likot, bagi ureueng nyang berburu pahala. Arti ureueng nyang memburukan pahala, orang yang berusaha sekuat tenaga untuk memperbanyakkan amal selama bulan Ramadan. Mulai tamong malam 21, ka mulai hana aman jua. Na ureueng tiep malam dari phon Ramadan seungsara baten. Adak jeuet jeuem beumeujeuet. Na ureueng nyang kon geutanyoe kadang, karena geutanyoe hanjeuet lagèe nyan karena gohlom trok Makkah mungkin. Ada orang yang berharap Ramadan bukan 24 jam sehari semalam. Kiban cit adak jeuet beugeuganda lom lé Allah. Beuleubeh panyang jeuem-jeuem, baik uroe dan malam selama Ramadan. Kenapa? Ingin mengumpulkan poin terbanyak, ingin mengumpulkan amal terbanyak selama bulan Ramadan. Karena bulan Ramadan hana leubeh nyang geukheun buleuen Ramadan sibuleuen, baik 29 uroe ataupun 30 uroe. Dari malam phon Ramadan nyan ka geupeugah. Dari phon Ramadan han geuiék, geumeujaga neupeuet Quran, tamat Quran geupeuet lom, tamat lom geupeuet lom. Kenapa? Karena belum tentu geutanyoe bisa bertemu dengan Ramadan yang akan datang. Ramadan pasti kembali. Tahun 2021 Ramadan itu kembali. Tetapi yang hana sanggup geutanyoe bri jaminan, adakah umur geutanyoe manusia? Adakah geutanyoe nyang udeb nyan uroe nyoe? Ataupun nyang trok lam uroe raya, tameudoa panjang umu geubri lé Allah, tameudoa meureumpok lom dengan Ramadan selanjutnya? Adakah umur kita cukup untuk menunggu kedatangan Ramadan tahun yang akan datang? Ini adalah rahasianya Allah. Yang pasti, kematian di depan mata. Ramadan pasti berlalu dan dia itu akan kembali. Yang disayangkan, kita manusia tak ada jaminan untuk siap menanti kedatangan Ramadan pada masa-masa yang selanjutnya akan datang. Maka, nyoe teungku uroe nyoe. Uroe nyoe juga Ramadan. Jangan biarkan hari-hari geutanyoe berlalu tanpa sedekah. Jangan biarkan sedekah nyang tanyoe jok nyan cuma sedikit. Dua uroe teuk, lhèe uroe teuk. Beda nilai sedekah, cuma lhèe uroe teuk. Uroe nyoe, singoh, uroe raya, uroe raya phon. Uroe raya dua, nyan nilai ka lagèe biasa. Sebanyak yang bisa kita infakkan. Bèk tatunda, tajok ubé nyang na kuasa. Kalau seandainya taneujok, maka berburulah dalam Ramadan. Lôn ateueh nama nyang neupeujaya lé ulôn droeneuh, siat, dubna siat, siat nyan na dalam ileumèe Allah. Neuyue pimpin masjid nyoe bak lôn. Walaupun dengan bermacam-macam hal nyang ka lheueh kamoe peugah-peugah, tetapi demi kemaslahatan, ka lôn teurimong, maka lôn sewajarnya untuk lôn peugah. Karena ka neupeuduek beutôi beujeuet tapeugah. Meunyoe teujadi han jeuet tapeugah, nyan sama dengan bèk tapakat neupeuduek. Ilôn lôn peugah, dan uroe nyoe di antara bahan bahagian yang ingin lôn sampaikan. Karena uroe nyoe adalah Jumat yang terakhir daripada bulan Ramadan kali nyoe. Jumat ukeue, insya Allah ukeue, Jumat ukeue geutanyoe dalam puasa na. Jumat ukeue puasa, ka puasa Syawal. Nyan pat teungku, nyan gohlom tambah. Hana meuhai nyoe, 120 saboh mantong. Hana payah neulapor bak lôn, hana payah neulapor dari bak panitia. Meunyoe droeneuh neujok, neumita ju, ha, neumita ju mantong, neuyue ba ju, oh, tapeugah. Nyoe hana lé mantong kadang. Karena uroe nyoe uroe Jumat hana ijak meuiku singoh, uroe peugah hana ijak. Neulapor droeneuh bak keuchik droeneuh kamoe. Neupeugah bak lôn na kangen saboh. Pajan neupeugah antara uroe nyoe, meunurot malam singoh, malam singoh dan uroe raya. Karena nilai jih berbeda. Walaupun imé dan nyoe habéh uroe raya. Padum saboh moto, nyan teuseurah bak ureuëng droeneuh. Kadang-kadang na moto nyang item leubeh murah, nyan pulang bak ureuëng droeneuh. Meunyoe teujadi na moto nyang jeuet neuyue jak keudroe, neuyue jak laju. Hana neulapor, tiada masalah. Nyoe geutanyoe berburu, berburu kebaikan. Na infak nyang namanya jeuet wakaf. Teuh wakaf, tawakaf taneuh. Hana le meunyoe trok ukuran masyarakat geutanyoe nyang na inoe di Lancang Raya nyoe. Leubeh taneuh meunyoe tabandeng deungon jiwa ureuëng. Teuma teukadang-kadang na ureuëng nyang hana mampu geubloe saboh sidroe, neubloe saboh dua. Oh, nyang na mampu droe 100 ribèe, bak 20 ribèe tu hana mampu. Neutuléh di nan droe bak keuchik ataupun bak bendahara ataupun bak panitia nyang memang na nyang na sagoe droe neujok ju péng teuh. Man 20 ribèe hana teupeue. Tamita bak laén. Hai, 100 kana 20 ribèe tu kan kamoe himangat baju untuk tamita. Artinya bèk terkendala. Oh, nyan teukeudi nyang na péng 50 ribèe, bèk tapreh le. Sabab nyan tapreh le, tanyoe ka ureuëng le péng, kan habéh le lom. Na 50 ribèe, neujok 50 ribèe. Ah, bak lôn pat na péng 50 ribèe. Watèe ka na ngon itu teuntèe taneuh saboh. Ilôn lôn bloe ubé kurang 50 ribèe. Maka dia péng taneuh kurang 50 ribèe, hana soe tem mé. Sabab sikhan tau. Kalau na ureuëng bloe taneuh sikhan tau. Kalau na ureuëng bloe taneuh, saboh mantong, weuek dua. Singoh óh watée ka trép péng, ataupun ka teukumpol na péng meuseue seukian juta. Teumasok dalam péng seukian juta nyan, na péng tanyoe 50 ribée. Na jatah tanyoe untuk tawakaf cit. Taniet ju nyoe lôn bloe tanoh. Ukuran 50 ribée beuh. Lôn wakaf keudeh u barôh masjid. Lôn wakaf keudeh u lampôh masjid. Nyan meunan tapeugah, ka seuleusai. Nyan saboh hai. Nyang keudua, lé geutanyoe, insya Allah, lusa uroe raya, lôn sampaikan bak mandum geuchik-geuchik, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, para remaja, masyarakat Lancang Raya, uroe raya nyoe nyang menjadi khatib uroe raya adalah gurée geutanyoe meunyoe hana halangan sapeue, Abati di Kuta Keubeue. Dan sebagaimana biasa, nyan teungku program na u meuseujid nyoe karena na program. Nyang peurtama program droe Allah. Amanah bak geutanyoe, na amanah bak geutanyoe bak jitujok teupeu lé gurée-gurée geutanyoe. Hana perlu taceritakan karena nyan persoalan nyang panjang. Tetapi, lé geutanyoe ka tausaha dengan bermacam-macam musyawarah. Watée ban-ban tamulai peutreun tameh dalam tanoh, dan kamoe jiteudeung bacut. Ka taseumbahyang di ateueh tanoh, walaupun dalam ujeuen. Inoe bak geutanyoe teungku, sebagaimana nyang ka tapeugah-peugah, 4 goe uroe raya, lôn dong hana meugantoe até. Dua goe puasa, dua goe até. Pakon hana meugantoe? Karena teungoh tapeujak keugiatan nyang keugiatan nyang mungken bak geutanyoe barô, bak gob teungku hana barô. Nyang teuh barô menyantun aneuk yatim secara serentak bak beungoh uroe raya, seumampu nyang kuasa geutanyoe, ureuëng Islam nyang beriman inong dan agam, tameuripée-ripée péng, 10 ribée, 5 ribée sapo, tacok péng nyan tapeusapat, na geucok lé masyarakat bak ketua pemuda maséng-maséng, malam uroe raya, péng nyan tabagi sama rata seujumlah yatim piatu nyang na di Lancang Raya, lam ujeuen tapeudong. Na pernah tapeudong aneuk yatim dalam uroe. Na pernah tapeudong aneuk yatim dalam liek. Lôn pribadi berharap, ya Allah, watée takalon watée nyan meunan-meunan, ya Allah, jangan biarkan permata droe, ya Rasulullah, jangan biarkan tetesan air mata droe aneuk yatim nyan, meunyoe istilah jih, na ureuëng istilah aneuk yatim adalah tetesan air mata Rasulullah. Kenapa? Untuk aneuk yatim geuboh nan ie mata Rasulullah, karena Nabi udeb dalam keadaan yatim. Nabi neudong that kiban keadaan aneuk yatim, mengerti sangat. Dan Rasulullah, setiap saat Nabi berhadapan dengan para yatim, maka Rasulullah yang paling mulia manusia, manusia paling terhormat, manusia paling mulia yang ada sejagat raya. Rasulullah meunyoe aneuk yatim lewat, maka Nabi berhenti untuk menghormati mereka. Geutanyoe Rasulullah, dan nyang gét-gét, ho neuteujak nibak laén. Ladôm aneuk yatim, itu ijih manyang mantong. Ladôm aneuk yatim lé-lé dompet pun baru jijak-jak bak jalan. Tetapi Rasulullah neuteupeue jih nyang yatim. Neujak Rasulullah, jih teungoh meu'en-meu'en di pala abée. Rasulullah teungoh neujak beserta rombongan. Neubeuna watée Rasulullah neujak bak aneuk yatim nyan, neujak salam, neujak com bak tala, walaupun jih teungoh meu'en-meu'en lam abée. Hana meuitu, peue pih lé aneuk yatim nyang meu'en-meu'en nyan, soe ureuëng nyang meu'ah desya ngon jih, nyang salaman ngon jih, soe ureuëng nyang ka geufeuek ulée jih, soe ureuëng ramé-ramé nyang pakat ureuëng, soe nyang pakat ureuëng ramé-ramé untuk nyang geufeuek ulée jih. Itulah Rasulullah. Dan Nabi setiap melihat anak yatim, air matanya selalu berlinang. Kenapa? Ada ingatan Perasaan, óh watée bak masa-masa awai, Rasulullah melalui kehidupan penuh dengan bermacam-macam cobaan. Sehingga ilôn watée nyan pribadi juga na dalam até, "Ya Allah, jangan biarkan makhluk nyang Droeneuh hormati, ya Allah, makhluk Droeneuh, kasih sayang Droeneuh, neuancam kamoe, ya Allah, neuancam kamoe gara-gara awaknyan hana aman." Ara'aita allazi yukadzibu biddin. Allah mengancam orang yang tak sayang kepada anak yatim, neuubah pangkat lé Allah dari jujur menjadi penipu. Siapa pendusta agama? Siapa yang menipu agama? Artinya, siapa yang tidak setuju dengan aturan agama? Di antara sifat-sifat permulaan geutanyoe akan han setuju dengan banyak-banyak aturan Allah. Permulaan pertama, bak hana sayang keu aneuk yatim. Watée geutanyoe hana sayang keu aneuk yatim sepenuh hati, nyan akan timbul pengkhianatan hati bak masalah yang lain. Yang kedua, watée geutanyoe hana tem sayang kepada fakir miskin, walaupun kita fakir, walaupun kita miskin, tetapi nyan kejadian tak sayang, tak mau berbagi dengan fakir miskin, lebih-lebih dalam bulan Ramadan, lebih-lebih dalam bulan uroe raya, dalam masa-masa uroe raya, maka kita sudah memulai. Iblis telah merencanakan, iblis akan diputarbalikkan fakta. Kepentingan agama akan dianggap lé iblis bak geutanyoe itu masalah sepele. Dan ka sering bak geutanyoe, bak kehidupan masyarakat geutanyoe dan droe geutanyoe, alah meunyan buet pih, alah meubuet jak beuet pih, alah meuseumayang jamaah pih, alah meujak bak Jumaat pih, hana tajak uroe nyoe ka jeuet tajak ukeue, alah meujak Samadiyah pih, alah meujak bak Usubon pih, alah meujak bak Ninoe pih, dumpeue, alah, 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 sama dengan geutanyoe ka tapeutabeuet masalah nyang jeuet keupada mamèh droe teuh ka tabeuet bak laén. Dasar permulaannya mana? Meunyoe tanyoe teuneuk-tanyong, pakon teuma sampai terjadi lagèe nyan? Pakon teuma sampai kejadian geutanyoe mengelehkan, melecehkan yang padahal adanya dapat memuliakan geutanyoe? Meunyoe tatanyong dari pat sumber dulu, phon ilèe bak ileumèe agama nyan hana patéh. Nyoe kejadian lé hana ileumèe putra kejadian. Awal mulanya kita tidak sayang kepada anak yatim piatu. Cara Iblih ipeuteuk jeue até geutanyoe, cara Iblih ipeuteuk jeue iman geutanyoe, kiban cara? Diilah daya lé Iblih. Iblih watèe geurija jih dua. Jipanyang umu, nyang paléng umu tanyoe manusia. Hana Iblih jak program meunoe, jak program meudéh. Sekali kerja harus tepat sasaran. Nyan doktrin daripada Iblih. Intan ka dimulai, diusaha sekuat tenaga droe. Cara na bajée, maka lé Iblih nyoe icampakkan dalam até geutanyoe, wa alqi fi qulubihim, mencampakkan dalam hati orang Islam. Putra dicampak, jangan kamu sayangi anak yatim. Jadi, aneuk yatim nyan biasa bak geutanyoe. Han leubeh mulia ataupun han ék sandeng aneuk yatim deungon aneuk droe untuk taberikan kasih sayang. Meunyoe nyan ka teukai geutanyoe, nyan geutanyoe akan meuatrét bacut-bacut, bacut-bacut. Akhirnya, óh watèe ka brat that, timbullah protes terhadap agama Allah. Ka hana aman jiwa, ka roh kayat kheun, ka roh tapeugah meunoe, ka roh tapeugah meudéh. Nauzubillah, terkadang-kadang itu jeuet bahasa nyang hana peureulèe. Nyang óh watèe tadeungoe, ya galak teuh. Bagi ureueng nyang muphom, ya galak teuh bak geudeungoe. Kenapa? Sudah berani bermain-main di pinggir sumur, ya, kalau tidak hati-hati, pasti akan jatuh ke dalamnya. Yakni, nauzubillah, keluar daripada Islam. Persoalan anak yatim, persoalan besar. Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Allah akan mempertanyakan bak geutanyoe, kiban tahadapi anak yatim nyang na dalam gampông. Wal masakin, Allah akan geuteumanyong, kiban geutanyoe tahadapi fakir miskin nyang na dalam gampông. Adakah kita tertarik untuk tabina anak yatim? Na geutanyoe meurasa hana aman, meunyoe aneuk yatim hana aman? Ék na bak geutanyoe hantom tateupeue, meunyoe tatukoh ureueng di likot rumoh tanyoe, ureueng di sampéng rumoh tanyoe, geupajoh makanan leubeh-leubeh dalam buleuen puasa. Na ureueng gasien teungku nyang brat-brat gasien, cukôp treb ka hana buka puasa ngon ie teutrok. 100 uroe phon lagèe uroe nyan, soe lé meuseudeukah saboh, óh watèe dudoe, geubuka puasa ngon putra nyang na muda. Lé geutanyoe hana idin berbagi, maka Iblis nyan ka dikuasai geutanyoe. Watèe intan nyan ka meunan, ka lheueh peukeunong beurapa wajéb laén. Allah Taala ka lheueh geupersiapkan pertanyaan. Di antara pertanyaan nyang akan ditanyong bak uroe kiamat, bagaimana sikapmu terhadap yatim? Bagaimana sikapmu terhadap fakir miskin? Maka watèe nyan tanyoe tapeugah, "Adak jeuet ya Allah. Neupeugah selesai ya Allah." Geutanyoe nyang rayeuk-rayeuk teungoh na masalah. Masalah uroe tadi lagèe phon itong likot. Teulala mata teuh. Sukon utak teuh. Bak tadong dalam uroe, hana masalah. Tetapi yang bermasalah aneuk yatim. Akhirnya dengan harapan doa ramé-ramé. Nyang rayeuk kon harta, nyang rayeuk kon péng. Harapan, tujuan, pengakuan, keyakinan. Doa geutanyoe bak Allah, nyan nyang rayeuk. Neuteurimong lé Allah. Akhirnya, walaupun belum sempurna, ka lagèe nyoe lé neujok lé Allah. Alhamdulillah, tameudoa bak Allah Taala. Keu lheueh uroe raya nyoe, bèk tapeuteubiet nyoe, karena ngat bagaih aman. Én uroe nyoe, nyoe ka alhamdulillah na that-that. Na santun aneuk yatim. Tugas pokok geutanyoe inoe di masjid. Santun tugas nyang seumayang uroe raya. Santun peurintah peumuliaan yatim beungoh uroe raya deungon watèe-watèe laén. Meunyoe beungoh uroe raya leubeh brat. Hana mungken geutanyoe mandum tanyoe. Mandum tanyoe inoe mampu beungoh uroe raya jak seutôt aneuk yatim pat-pat nyang tinggai. Peue keu laju nyoe laju jih paléng kureueng lé aneuk yatim gampông droe teuh. Hana pih teumé nyan. Uroe raya pun hana teurimong, uroe raya keudua hana pih teurimong. Hana ramé aneuk yatim di gampông. 11 droe, tujoh droe. Le that meunan 14 droe. Hana pih teumé, jak geutanyoe ka hidup jih. Peubuet peurintah Allah. Peubuet nyang teujanji, peurintah Allah, peurintah Rasulullah. Cari mereka, beri kasih sayang kepada mereka. Óh watèe geukheun berikan kasih sayang, kon meujih péng. Artinya, tajak jak meurumpok ngon jih. Bèk jih nyang meurumpok ngon tanyoe, itu buet dari jih tanyoe nyoe. Hai na mandang ni yang di mata ubeut, pane na urusan jih ngon ubeut. Keu nyang untuk mulia jih. Geulantoe jih bermanja-manja dengan orang tua. Cerita. Jadi, meunyo tapeugah cengeng. Meunyo tapeugah masalah aneuk yatim nyan, tiap-tiap gantung. Aneuk nyang mulia nyan geutanyoe beungoh uroe raya nyan ka itupat keu jaroe aneuk nyang na mak nyang na ayah. Walaupun tabi lé geutanyoe 5.000, aneuk yatim nyoe bak soe peugah. Tetapi alhamdulillah, lam sagoe-sagoe geutanyoe nyoe, dalam daerah geutanyoe di Jeunieb nyoe dan Jeunieb Raya nyoe, meunan di daerah-daerah laén, ka ramé, ka galak. Jadi santun aneuk yatim ka seurentak-seurentak. Dan péng nyang tajok, walaupun di, tetapi ka lumayan lah mubajut. Beungoh uroe raya dulu, geulantoe dek teuntèe aneuk yatim rumoh. Maka nyoe uroe nyoe lôn peugah bak ureueng droe mandum, ahli Lancang Raya Inong dan Agam. Aneuk yatim na nyang meutamah laporan keudua pemuda ka lheueh nyan. Meunyoe teukeudi taneuk jok, ka han tajok le, beusatu. Ka han leubeh le yatim, beusatu mantong ngon tajok péng uroe raya keu aneuk droe. Cara tapike ramé-ramé. Kiban cara tapeusapat, kiban cara tabagi. Ka han tadong nyan, tidak nyan taneuk di péng keu aneuk nyan. Meunoe nyan. Nyang penting, bèk hana roh geutanyoe teungku ureueng nyoe. Nyoe geutanyoe nyang na inoe uroe nyoe, teumasok lôn, meurumpok ngon keudua pemuda droe, pajan-pajan meurumpok, ataupun neuhôi neutegur, ataupun ipeugah lé keudua pemuda, 2.000, 5.000. Meurumpok teungku tujoh ju, nyang pat na péng 5.000 keu aneuk yatim. Yatim piatu. Nyang pat keu santunan beungoh uroe raya, jeuet cit. Nan 3.000, jeuet 3.000. Man kon kana dia kali, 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 kali tegoh. Ingat tablang na beujeuet. Di lancang na beujeuet, di lancang na beujeuet. Kan tak beujeuet nyang kuat jalan laju ala kadar. Sampai kapan bahasa itu tanyoe keluarkan? Sampai kapan? Geutanyoe keupingin desya geutanyoe beugeupampon lé Allah. Hidup kita harus lebih baik. Nyan meunan tapeugah. Tetapi kenapa? Nyoe keu nyoe peue nyang tapeugah meunan. Berarti Iblih ipeungaruh lé. Peungaruh meunoe, peungaruh meudeh. Maka tugas utama geutanyoe beungoh uroe raya, ha, nyoe bèk meunoe. Ban hana lôn, ka neumeuwoe-woe, ka neumeudubiet-dubiet. Bèk, aléh nyan hana reuncana. Meunyoe gohlom seuleusai santunan aneuk yatim, gohlom tameu'ah mandum aneuk yatim, nyan hana jak baroe. Na gurèe-gurèe nyang geupimpin lagèe biasa. Dan buet nyoe lôn ulang lom. Andai kata lôn maté lôn woe bak Allah, andai kata saya pulang kapan pun, nyang neuteujadi lé Allah. Ngon kareuna maté lôn, bèk sampai maté masalah nyoe. Bèk maté ata nyang ka tapeulaku nyoe. Hék that lôn buat tapeulaku. Bak tamusyawarah, trok bak tingkat kah tamutung peuluang. Na pernah sigoe dalam haji. Lhèe uroe raya haji, haji nyang ka u likot jih. Ujeuen raya that. Itôh ujeuen dari Maghrib sampai poh 3 mata ujeuen meubrèh-brèh. Aneuk yatim payah peuplueng, hase seumayang inoe, ka peuplueng aneuk yatim mandum nyang ka siap-siap untuk jak sampai beungoh uroe raya mantong, na rintik-rintik ujeuen. Tacok aneuk yatim tawoe keudeh u gampông teungoh, yaitu woe keudeh u Blang Lancang. Ideh teungku ka santôn, nyang santunan aneuk yatim nyan bèk lé tapeugadôh. Nyan adalah himbauan, masukan daripada lôn nyang ka neupeutuha lé ureueng droeneuh jinoe. Óh lheueh nyan lom, beungoh uroe raya sira neumeuteubiet-teubiet. Neupeuteubiet teungku seudeukah, mubacut-bacut sapo. Kon ka lheueh, nyoe gohlom habéh neutuléh di bendahara. Dan hana lôn lapor lé ladôm. Nyang raya-raya that hana lôn lapor lé. Pakon hana peureulèe tajak laporan. Utang raya-raya nyan. Teutapi, gèt mantong le that persoalan nyang gohlom seuleusai. Ha, nyoe tanyoe, nyoe lôn peugah dari sinoe ju. Nyoe uroe nyoe ka lôn peugah, sabab nyan bahagian daripada kebaikan, jeuet tasampaikan di ateueh mimbar nyoe. Pajan nyan lôn pulang bak ureueng droeneuh, payah geutanyoe tapeugèt persiapan untuk bukan tapeusempurna, ubé sempurna meunurot droeneuh. Tapeusari peue nyang mungkin, dan guna ni kayèe-kayèe nyan untuk beungoh uroe raya, pilih lagèe meunan. Pajan tapeugèt nyan pulang bak geutanyoe ramé-ramé. Ilôn tugaih peugah, soe nyang na watèe, nyang na mudah watèe, nyang brat sehat, sigohlom beungoh uroe raya, kaji peulaku, beu leubeh gèt, beu leubeh mangat, beu leubeh aman untuk pribadi droe geutanyoe. Óh lheueh nyan lom, lôn na lôn peugah, lôn lakèe, lôn jak peuingat hak utang. Fitrah. Neukeubah hak utang, neukeubah keu lôn, keu masjid, neukeubah keu masjid, keu masjid geutanyoe. Padub laju, hana pribadi lôn, lôn jok keudroe, lôn jok keu masjid, keu lôn. Teukeudi meunyoe na jatah lôn 5 aré, teukeudi meunyoe na jatah lôn 5 aré, ya bèk na keu, nyoe biar kon peugah meunan mah, sabai droe that, droe deuh-deuh nyoe. Di kamoe deuh-deuh droe, saboh teuma nyang ka meuninggai deuh inoe, inoe lancang ya. Hana itamong bak koran Rabi. Na ureueng meuninggai, hana teupeue baju buka buku. Keu hana, nyan hana. Artinya, meunyoe tadi neuteurimong fitrah, 4 aré, ha, neujok lah, meudua boh geuga, nyoe ka tunjuk. Nyan sira neujok fitrah, pajan ada malam tu. Ha, kalau neujok huköm, nyan intat. Ha, neupulang balek, nyan jadi tamu tempe. Kon keu lôn, kon keu dayah, keu masjid. Ha. Nyang pertama, ilôn lakèe hak droe keu masjid. Meunyoe ata infak nyan, nyan hak geutanyoe laju. Tapi nyang lôn lakèe nyoe kon hak droe. Hak masjid. Putra na hak masjid, na hak utang. Utang masjid, nyan tukang bayeue tho, ureueng nyang peugah nyan masjid. Artinya orang Islam wajib geubayeue utang masjid, siapa pun orang itu. Karena masjid titipan Allah bak umat Nabi Muhammad nyang na di dunia. Semoga di Lancang Raya le itu dia hak utang. Sebab lah dia yang menggadai hati. Soe-soe ulôn tanyong bak panitia, soe teuma nyang lakèe hak utang lé ureueng Komandan Ibu. Ya, beurah ya. Komandan Tengah, leubeh-leubeh lom. Komandan Mangkat, ka jiôh lom. Lôn jak droe. Lôn jak wét dari Komandan Mangkat sampai trok keunoe Komandan Ibu. Malam barô, ka lôn peugah Komandan Ibu. Lôn neukeubah hak utang. Kon utang lôn. Utang masjid. Utang dayah, bèk ilèe tapike, tapike keu utang masjid ilèe. Blah deh ureueng nyang lakèe. Makanya uroe nyoe lôn peugah, semoga lé geutanyoe mampu taselesaikan ata nyoe dengan kepercayaan diri oleh Allah, dan semoga geutanyoe na dalam ridha Allah dunia dan akhirat, uroe dan malam. Bèk sampai syedara meutuah, Ramadan dilewat, dosa mantong tinggai. Eunteuk malam, mantong na watèe malam teuk. Suboh singoh, mantong na ujong-ujong jih. Beungoh uroe raya. Semua malaikat yang ada di langit menangis, semua malaikat yang ada di bumi menangis. Makhluk yang na dalam dunia nyoe, nyang kon manusia, nyang kon jin, mereka menangis, bercucur air mata. Kecewa yang sangat-sangat kecewa. Kalau seandainya ureuëng nyan geuteupeue na umat Muhammad, buleuen Ramadhan ka abéh, uroe raya ka trok, desya mantong lagée thon, hana amphon meubacut. Alangkah celakanya dirimu, neupeugah Rasulullah. Alangkah durhakanya Allah kepadamu. Ramadhan berlalu, desya mantong lagée thon. Na jatah pih teungku malam di malam, malam singoh di malam. Malam uroe raya meunyoe teubiet keunoe tabaca ramé-ramé, baca di rumoh pih jeuet. Na dua macam nyang brat that geutuntut geuyue baca malam uroe raya. Nyang keu, nyang saboh macam baca 300 goe, nyang saboh macam 400 goe. Treb memang bacut. Tetapi meunyoe geutanyoe peureulée bak phon desya, pane na treb. Peureulée keupalat, hana treb. Peue? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Padum goe geupeu? 100. Bak riwayat nyang laén, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi. Nyan bak saboh riwayat. Nyan saboh riwayat tu paling lengkap lagée meunoe. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Padum goe? 300 goe. Malam uroe raya, 300 goe, hana treb. Silakan duek-duek jeuet. Di rumoh, di masjid, mana masjid na iktikaf. Na takeubi bersama geutanyoe di masjid. Ha, di Isya, ha, na takeubi, ha, na aneuk miet, aneuk muda, na takeubi, ha, lagée biasa. Óh lheueh nyan saboh macam tu, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jeuet dah nyan. Hai peue han jeuet di uroe na deungoe, di uroe na takheun. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu. Lagée kheun lé seumayang di. Padum goe? 400. Jih 300 nyoe 400, buku ka abéh nafah dan bah meuninggai. Gét nyang lam raya keu lam raya. Alai, teuma meuninggai. Han, hai, awak nyoe na boleh ka abéh meuninggai dulu tentunya. Cit perasaan ka meuninggai. Kubé pun perasaan ka meuninggai. Semoga kita kumpul adanya di rumah. Dan malam uroe raya na tasbih di masjid. Tasbih secara umum. Pajan watée jih lheueh Isya. Lheueh seumayang Isya na seumayang tasbih. Siapa yang ada kesempatan, neulangkah masjid, óh lheueh nyan talanjutkan dengan wirid nyang tapeugah nyan. Peue faedah? Tahadiah pahala nyan keu ureuëng lam kubu. Peungeuh kubu lagée teungoh jaroe. Teungoh uroe kiamat ureuëng baca nyan, bercahaya muka dan ahli keluarga nyang hadiah pahala lagée nyan. Insya Allah, dengan cahaya nyan akan tembus perjalanan geutanyoe dalam syurga. Ya Allah, nyan ban peubuet alah. Tok dua macam. Nyang brat dikheun dua macam atas nyoe. Nyan lôn peugah uroe nyoe maju, karena hana meureumpok lé singoh, hana meureumpok maju malam. Tugas lôn, lôn sampaikan. Bék sampai meubeban lôn singoh uroe kiamat, pakon hana kapeugah geutanyoe, ya Allah. Nyoe uroe nyoe ka lheueh lôn peugah. Alhamdulillah, ka peumada meunoe. Jadi, peungeuh uroe raya ka meuteubiet bak awai-awai. Ngon awai, ngon awai selesai. Insya Allah, abadi hana awai nyan. Ada peugah, insya Allah, awai trok nyan hana halangan. Kamoe teubiet-teubiet, kamoe pakat-pakat, kamoe bri-bri thée. Óh lheueh nyan seudeukah céléng, peungeuh uroe raya. Beumeuhi bacut. Kiban beumeuhi, beumeuhi droe keudroe geutanyoe nyang bahwa keubutuhan masjid adalah keubutuhan geutanyoe. Geutanyoe tapeugah butuh, masjid butuh. Kalau keubutuhan masjid nyan taanggap keubutuhan bagi geutanyoe, itu sudah oke. Berarti ka tatu'oh cara untuk mé hai ubit mampu geutanyoe. Terima kasih. Wallahu a'lam. Inoe neusimak rukun dua khutbah. Ha, meunyoe teukeudi silap, teukeudi silap, neutegur. Teukeudi paih lôn baca, sidroe hana aku kheun lewat nyan. Kiban lewat, ha, paih lôn baca kadang-kadang teungoh lalé pikiran. Hana teureupok simak peue nyang teungoh lôn baca nyan. Artinya hana teureupok simak peue nyang teungoh pujoe. Alhamdulillah teungoh pujoe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyan lagée tapeugah awai nyan berarti nyan seulaweuet. Ya ayyuhan nas berarti nyan wasiet. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti nyan ka geubaca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, geubaca ayat. Nyang kheun macam nyang tapeugah nyan, na nyang hana teureupok simak. Sigoe treuk, lôn tanyong lam mukadimah, taulang lom. Pakon, meunyoe teukeudi hana meurumpok deungon han sah Jumat, peue buet geutanyoe keunoe, tajak meuduek-duek dalam keuadaan leumoh, Jumat ka that. Ha, makanya nyang teungeut pugoe, kecuali aneuk miet. Simak, perhatikan kalimat yang dibaca, bedakan yang bahwa perukunnya nyoe, nyoe, nyoe. Ujoe, seulaweuet, wasiet, ayat, doa, cuma lima macam. Ka, nyoe ka tambahi. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'un alim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir li wa lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya azizu ya ghaffar, ya rabbal alamin. Wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.